En este vídeo te vamos a explicar cómo ajustar el cambio cuando vemos que le cuesta saltar de un piñón a otro o hacer ruido. Para empezar, necesitaremos que la rueda trasera esté elevada para poder pedalear y cambiar de marcha. Si no tienes un soporte, puedes colgarla del sillín en algún sitio elevado. Si notas que la cadena hace un ruido metálico al pedalear o que cuesta cambiar las marchas, necesitamos ajustar la tensión del cable. Para ello, utilizaremos esta rosca. Si al cambiar notas que la cadena roza con el piñón superior o intenta subirse sola, es porque tiene demasiada tensión. Para corregirlo, gira la rosca en el sentido de las agujas del reloj. Si después de enroscar el sonido persiste, sigue ajustando poco a poco hasta que el sonido desaparezca. Por el contrario, si vas a cambiar pero la cadena no sube al piñón superior, es porque le falta tensión al cable. En este caso, gira la rosca en el sentido contrario de las agujas del reloj. Esto obligará a la cadena a subir. Una vez hechos los ajustes, comprueba todo el recorrido subiendo y bajando varias veces. Si el cambio es fluido y silencioso, la bicicleta ya está lista y es segura para volver a rodar. Si tienes cualquier tipo de duda, puedes contactar con nosotros y estaremos encantados de ayudarte.